بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера иссолгӀа дарс ду вай, вай севцчера кхидӀа المبحث السادس, ялхолгӀа таллам. Я вуьшта аьлча, ялхолгӀа тема ю кхара кху жайни тӀера. Иза حقيقة الإيمان والكفر, ийманна, керстаналла довзуьйтуш. Цунах дерг вайна билгалдеш, и дийца волу иза кху талламехь. Ткъа хӀара цхьа ша кепара коьртадерг а ду, кхунах дерг ца довзар, я и довзар нийса агӀор ца леладар, я нийса агӀор ца диллар, я нийсачу меттера и довза ца волавалар тӀера хийла дукха цакхетамаш бохь кху гӀуллакхо. Муха ду аьлча, вайн юкъахьа кӀезиг лелаш дац мутаӀелимаш цхьаьна. Дуьххьара деша схьавеана волу мутаӀелима, хӀинца жайна деша вола а валаза волу, мотт Ӏамош, курс йохуш, Ӏаш воллушехьа, жайнеш эца воло, ткъа жайнеш эцар-м дика дара, иза вон дац. Делахьа, и жайнеш эцар я деша воллушехь, и деша воллуш верг мичара дӀаволало аьлча, и динах стаг аравоккхуш долу, и ийман дохош долу, и керстаналла бохуш долу хӀуманаш дуй, цу хьокъехь долу жайнеш оьцуш гулдеш дерш и жайнеш хуьлу дуккха хьолехь вай мутаӀелимашна юкъахь цхьаьна лелаш дерг. И деша воллушехь, я жайна доьшуш воцуш вуьшта и хӀуманаш кегош верг, и Ӏакъидат кегош верг, Ӏакъидат йовза лаьа шена бохуш верг цхьаьна оцу белхаш тӀера, оцу хӀуманаш тӀера волало. Ткъа хӀара динах аравоккхуш долу белхаш, и керстаналла, куфралла, и ду-кх иза. И оцу дин чуьра, оцу ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш, уьш Ӏамадо, царна тӀекхиа гӀерта, уьш довза гӀерта, цу тӀехь хьоьга хан йой, масала, нийса яй ахь, муха яй ахьа. Амма и ийман ша хӀун ду, цунах дерг довза гӀортар, я и Ӏамадар, цунах дерг таллар, цу тӀехь къахьегар, цу тӀехь хан яйар, иза хила ца хуьлу-кх. Ткъа муха хуьлу хьуна хӀинца нийса ийман ца девза, ийман нийса, ийман девзаш доцуш, кху ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш хьуна хӀун дан оьшуш ду уьш? Ахь стенна Ӏамош ду уьш, стенна доьшуш ду, стенна тӀекхиа гӀерта? Хьуна цкъа хьалха тӀекхиа, довза, Ӏамо дезаш дерг ахьа, хӀара ийман хӀун ду, цунах дерг дац хьуна цкъа довза дезаш. ХӀара ийман девзаш доцуш, кхунах дерг Ӏамийна а доцуш, кху тӀехь бина болх боцуш, кху тӀехь цхьа таллам боцуш, кху тӀехь хьегна къа а доцуш, хӀокху ийман чуьра аравохуш долу хӀуманаш уьш хӀунда Ӏамадо, цу тӀехь хӀунда йой и хан? Цундела хуьлу-кх вайн юкъахьа хуьлуш болу и дукха цакхетамаш, и тӀехулара терминаш-м хуьлу лелош. Цхьа Ӏакъидат йовзуш санна, цу Ӏакъидатера цхьа кӀоргера белхаш девзаш санна, хьанна йийца а хууша, куфралла, ширкалла, тӀагӀуталла, иштта кхидӀа вала, бара бохуша, и цхьа терминаш юьйцу тӀехула дӀа. Ткъа хӀун ю и терминаш аьлча, иза и ша доьшуш долу, хӀинца и динах аравоккхуш долу хӀуманаш дуьйцу жайнеш, хӀинца и такфир агӀо, масала, вай схьалаьцча. Иштта уьш далахьа а цу чохьа, хӀара куфралла, ширкалла цу хьокъехь цхьацца масалш ма дай далийна, масала, ширк аьллачохьа, я куфралла аьллачохь, я тӀагӀуталла аьллачохь схьадалош долу, я схьадалийна цу жайнашкахь долуш долу хӀуманаш, Дела воцчуьнга дехар, керстанех закон, ва иштта масане бес-бесар. ТӀаккха оцу хӀуманаш тӀера схьакхетта, ахь ширк хӀун ду аьлча, Дела воцчуьнга дехар и ширк ду ала хаьа цуьнан, важа тӀагӀут ду ала хаьа цуьнан, кхидерг керстаналла ду ала хаьа цуьнан, иштта цу жайни тӀера ма-дешшара ша и терминаш схьа а эцна, оцу терминаха хӀара хӀума ширк ду, хӀара хӀума куфралла ду, хӀара хӀума тӀагӀуталла ду аьлла, иштта дийца хаьа, амма ша кхеташ а ца хуьлу и дуьйцуш верг. Кхеташ ву бахахьа, и ахь дуьйцуш долу ширк, масална вай схьалаьцча, и Дела воцчуьнга дехар хуьлуьйту вай иза, и Дела воцчуьнга дехар хӀун ду, ширк ду-кх. ТӀаккха муха ду и ширк дийца хьуна? Муха ду, ширк ду-кх Дела воцчуьнга дехар. Чекхдаьлла-кх иза. Деле доьхуш вац хьо, кхечуьнга доьхуш вац, ширк ца хуьлу и тӀаккха. Делаца цхьаьна ахь кхиниг хӀоттор шиъ хилар, и дац ширк, Делаца цхьаьна накъост хилар. И ду, и ширкна олуш ду, и ширк хӀокхахь Деле ца доьхуш кхечуьнга дехча, иза накъост хӀоттийна хуьлу, и ширк ду-кх. И ду-кх цо уггар чӀогӀа хьуна, уггар генара олуш дерг. Амма ширк хӀокху хӀуманах муха хуьлуш ду? Цуьнан бух бийцахь, и Ӏакъидатан муьлхачу декъан юкъадоьдуш ду, оцу муьлхачу декъехь кхоллуш ду хӀара ширк хилар, муьлхачу декъа хӀоттаделла ду хӀара хӀума ша, муьлхачу хӀуманца зӀе йолуш ду хӀара. И бух кегабехьа цуьнан, и кхетавехьа цу хӀуманах, шен бухера схьакхетавехьа цу хӀуманах, хӀара хӀума ширк ду бохуш мел кӀела а ца дешча суна, хӀара кхунах ширк хӀара муха хуьлуш ду? И цунах ширк хилар со кхетавехьа цунах, со кхеташ вац, масала, и лелош ву со, цунах юхавала лаьа суна. Амма и ширк ахь ду аьлча, ма ца тоьа суна догахь, дац бохуш бу. ХӀинца и хилар суна билгалдаккхахь аьлча, суна и билгалдаккха, и дийца хууш верг ца хуьлу атта. ХӀунда ца хуьлу? И вай ма-аллара, тӀехулара терминаш ю евзаш еш. А хӀунда и терминаш бен, хӀунда яц и йовзуш еш? Ийман хӀун ду цига хьовсуш дац хӀинца. Ийманах дерг толлуш дац, и доьшуш дац, и Ӏамош дац. Ӏамош дерг керстаналли чу дӀа а доьлхий, чу дӀа а доьлхий аьлча керстаналла хуьлу бохург дац вай, и керстаналли белхаш дуй, уьш Ӏамош долу, и ийманах аравоккхуш долу, ийман дохош долу хӀуманаш дуй, цуьнах лаьцна долу жайнаш ду доьшуш дерг, тӀаккха оьцуш дерг, лелош дерг, таллам беш дерг, кегош дерг, дерриге вовшийн юкъахь вовшах кхетчохь дуьйцуш дерг, дерриге дукхахьолахь уьш ду. Цу тӀехь бохкуш бу мутаӀеллимаш берш а, и мутаӀеллимаш боцурш а. Цундела и тӀехулара терминаш йийца ма хаьа, амма ца хуьлу цу ша юьйцуш йолчу терминах кхеташ верг, и бух кего хууш верг, и шега ладугӀуш волу и кхетам нийса боцуш верг, кхето хуур долуш верг а цхьа наггахь бен ца хуьлу цу тайпа верг. Бахьана и ду-кх. Ткъа цу хьокъехь, цу такфир бохуш долчу лазар хьокъехь, и цакхетамаш, дуккха цакхетамаш хилара бахьана и ду юха. И ийманах дерг, иза юьстах дуьтуш ду, цуьнах дерг, и Ӏамош, толлуш, доьшуш, цуьнах цу тӀехь беш болх хуьлуш бац аьлча балхахь. Берриге болх оьцу лаьттачохь, вовшах лаьттачохь мутаӀеллима а ца такфир дарий. Масала, цхьа агӀо хьалаьцча. Важа агӀо а хьалаьцча а хӀинца. ХӀара агӀо харц ю, хӀорш такфир деш бу, оха и такфир ца до олий, и такфир ца деш берш, уьш а бохбоьлху хӀинца и такфир ца дар, и дар нийса ца хилар, и бехказло хилар бохуш долу, цу жайнаш чу дӀабоьлху. Дита, хӀокхара а, вукхара а уьш дити, цкъа ийман чу схьадуьйлийша, хӀара ийманах дерг, хӀара довзийша, хӀара Ӏамадайша, хӀара таллийша, кху тӀехь байша таллам. ТӀаккха ийманах дерг Ӏамадайша, хӀара чекхдаккхийша, тӀаккха кху ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш тӀаккха ду. И аравоккхуш цхьа нах балахь, цара иза, и араваккхар нийса ду дац, я и араваккхар белхаш муьлхуш ду. ХӀокху агӀоно, вукху агӀоно, шинни агӀоно лелош дерг, хӀара цкъа ийман Ӏаминчул тӀаьхьа бен оьшуш долу белхаш дац уьш. ХӀара ийман ду цкъа дуьххьара довза дезаш дерг. И ийман аьлча, хӀун ду ийман? Ийман ду-кх, керстаналла хӀун ду, дин чуьра аравалар ду-кх, аса тӀехь чекхдолуш дац и хӀуманаш. Ийман хӀун ду довзуьйтуш, шен дуккха жайнаш долуш, декъа цу хьокъехь яздина. Керстаналла хӀун ду довзуьйтуш, иштта жайнаш долуш, Ӏилма ду иза. Ткъа хӀара Ӏамош доцуша, я кхунах дерг девзаш доцуш, хӀара ийманна, хӀинца кху тӀехь бина болх боцуш, кхунах дерг Ӏамийна доцуша, аса ийман чуьра стаг ара муха волу? Ӏамош цунна тӀехь бевлла лелаш цхьа нах бу, и цара лелош дерг нийса ца хилар, и билгалдаккха гӀерташ, и цара лелош дерг нийса некъ и ца хилар, царна дуьхьал бух кечбеш эр, я царна дуьхьал некъ беш эр, важа агӀо, и бехказло ю, я и такфир, и агӀонаш лелар нийса дац бохуш берш, уьш а бохбоьлхий, хӀокху ийманна тӀехула къийсалой, аца ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш, дочара дуьйцуш долу иштта агӀонаш, уьш нийса ца хилар цу тӀехь белхаш беш. ХӀара ийман юьстах лаьтташ ду. Цундела кху ийманах кхеташ берша, уьш кӀезиг карабо хьуна. Цундела и тавхьид юьйцуш мохь бетташ нахана кхайкхош нах хуьлу, амма церах кхеташ стаг, тӀелоцуш стаг ца хуьлу. ХӀунда? До нахана хезаш дерг, и шаьш лелош долу хӀуманаш деккъа, и цхьа керстаналла дуй, ширкалла дуй бен, кхин хезаш хӀума дац. Ай, хӀокху ахь керстаналла, ширкалла ду бахарх, ай, догахь кхечара дац шуна бохуш хилча. Цара ладугӀуш, цара лоруш болчу кхечу наха, дац шуна цара дуьйцург, шайна ца гӀург ду шуна, цхьа керстаналла дац, цхьа ширкалла дац баха. ТӀаккха и бакъ хьо ву, важа ву хаа, вукхарна цхьана кепара цхьа бух хӀотто безаш ма бу ахь, цхьа Ӏилманца бух билла безаш, и кхето везаш, цуьнан кхетам самабаккха безаш ма бу. И кхетам самабаккха, хӀокху хӀара керстаналла ду ахь бахахь, хӀара хӀума ширк ду ахь бахахь, цунах и керстаналла муха хилла, муха хилла цунах ширк, мичара схьадаьлла иза, мичахь бу цу хӀуманна бух, мичара схьадоладелла иза. И бух бу ахь кего безаш берг, и бух бу ахь бийца безаш берг, и наха хьох кхета, и наха и ширк, и керстаналла цара и Ӏаддита. Ткъа и агӀонаш вайна юкъахь лелаш, хезаш, гуш йоцуш йолу агӀонаш ю. ХӀунда юха тӀаккха, хӀунда кхин иттуза, хӀунда ийман бохуш дерг, иза юьстах лаьтташ долун дела. Цу ийманна тӀехула лилхина, цу ийманна тӀехула лилхина, и дин чуьра аравоккхуш долу белхаш. Цу чу доьлхий, и жайнаш кегош, я цунах дерг тӀекхиа гӀерташ, довза гӀерташ, дуьйцуш, Ӏамош дерг цу чуьра долун дела. ТӀаккха хӀара керстаналла-м ду, кхунах и керстаналла муха хилла хаа до, ийман чу схьаван веш ву, иза хьуна девзаш дац. Цундела хьоьга тӀехула и терминаш йийца-м до, хьоьга хӀара хӀума ширк ду, важа керстаналла ду, хьох тешаш стаг хилчахьана. Амма кхин цунах стаг кхетам ца вало, вайна юкъахь дерг и ду-кх. Вайна юкъахь дерг нисса и ду-кх. Стаг кхета ца вало, цу хӀуманах дийца-м до хьоьга, хӀара керстаналла ду, хӀара ширк ду. ТӀаккха ахь иштта къамел дича, хьан къамел къобал хьан до, хьо уллера вевзаш, хьо къобал вечо къобал до хьан къамел, кхидӀа цу хьан некъа тӀехь воцучо, я хьо къобал ца вечунна хьан къамел кхидӀа оьшуш дац. ХӀунда цуьнан иза кхетош хӀума дац ахь дуьйцург. Деккъа цо деш дерг емал деш ву хьо, хӀара куфралла ду, я важа ширкалла дуй бохуш. Емал деш ву, ахь тӀе емал деш, ахь тӀе нехаш хьекхар ву, стаг кхета ца во. Ваккхахь мелхо дуьхьал ваккхар бен. Цундела чӀогӀа коьрта ду хӀокхо хӀинца кхуза кхоьллина болу, я хӀинца кхоьллина йолу хӀара тема, хӀара таллам кху хьокъехь ийман, керстаналла бохучуьнга. Амма кхузахь и ийман, керстаналла хӀун ду къоргенаш ю, уьш кхуза йийцалур яц, я и йийца меттиг бац хӀара жайна. Деккъа цу ийманах дерг дийца хӀоккхул жайна кӀезиг хир долуш, цу керстаналлах дерг дийца иштта кӀезиг хир долуш, яккхий теманаш ю уьш. Вуьшта аьлча, масала, цу ийманах дерг, вай академи дешарехь, шолгӀа вай чекхдаьккхина долу шайх Вахьид яздина долу жайна, Ӏакъидат Ӏилман юьхьиг аьлла долу. Ийман дара-кх и дерриге. А иза муха яздина дара? Нийса Ӏакъидат Ӏамо волалучун, дуьххьара волалучун. Доцца уггар коьрта дерг хьахош. Хьажал, Ӏакъидат Ӏамо волалучун яздош далахьа, цу юкъахь дуккха хӀума юкъара дитина хила дезаш ду. Доцца яздаро кхин а юкъара дуьту, уггар коьрта дерг бен хьаха ца даро кхин а юкъара дуьту. Аццул чӀогӀа озийна жима дан гӀерташ яздина ду иза, амма мел дукха хӀума дара цу чохь. Мел дукха хӀума дара цу чу диллина, цу тӀехьа, цу жайни юкъахь, цуьнан чулацамехь мел дукха хӀума дара. И дерриге хӀун дара? Ийман дара-кх. И дерриге ийман дара. А вай ас дерригенна тӀе гӀуллоьлхий, цуьнан и Ӏад дуьтий, ас ийман чуьра аравоккхуш дерш хӀун ду? Уьш Ӏамо доьлху. ХӀокхунах мила кхета? Я хӀара хьанна дуьтуш ду? Кхунах кхеташ стаг вац, цундела аьчча балхахь. Иза хьанна дуьтуш ду ца хаьа, мох лоьцуш лаьтташ ду иза. Цундела, хьажал, хӀокху дин чуьра аравоккхуш аьлла, ахь дуьйцуш долу хӀара ширк, хӀара керстанал, хӀара тӀагӀутал, масала, хӀокху ийманна царний хоттий иза, муьлхачу буха доьдуш, муьлхачу юкъа доьдуш, я муьлхачу декъехь, муьлхарг ду хӀорш, дӀанисдехьа шен-шен метте аьлча, и мохь бетташ и дуьйцучуьнга и нисса а далур дац. Цхьа наггахь воцчуьнга. И нисса далур верг карор вац хьуна цхьа наггахь бен. Бахьана вай ма-аллара, хӀара ийман, хӀара дерриге тӀе гӀуллелхий, дехьа долуш долун дела. Цундела и ийман керстанал бохуш дерг довза чӀогӀа коьрта ду, амма юха а кхузахь кху вайн и къорге яц йовзуьйтуш ерг. ХӀокху теман хьокъехь, кху такфирал хьокъехь, я и бехказлон хьокъехь, оьшучу барамехь долу цхьа хӀума билгалдаккха волу хӀара кхузахь. А вуьшта цуьнан къорге ийман, бакъдолу ийман, я бакъдолу керстанал хӀун ду иза, ша стенах олуш ду иза, хӀун ду цуьнан чулацам бохуш дерг дийца, иза цуьнан шен меттиг бу, шен жайнеш ду, йоккха тема а ю иза. Амма довза коьрта дуй аьлча, чӀогӀа коьрта ду. Довза коьрта муха ду аьлча, шен рагӀаца и довзар ду коьрта дерг, уггар коьрта дерг. Дуьххьара цкъа ийман Ӏамадохь, тӀаккха керстанал. ХӀокху ийман чуьра аравоккхуш дерг тӀаккха бен. Цкъа хӀара ийман Ӏамийча бен кху чуьра аравоккхуш дерг хӀун дан оьшуш ду хьуна? ХӀара девзинчул тӀаьхьа тӀаккха хӀинца кху чуьра ара стен воккху аьлла довза дезаш дац хьуна иза. ХӀара Ӏамийна долчохь кху чуьра аравоккхуш дерг, миччуьра аравоккхуш ца хаьа. Аравоккхуш дерг Ӏамош ву хьо, миччуьра аравоккхуш дерг ду хьуна и хаа ца хаьа. Хьан эр ду ахь, терминца хьан эр ду ахь, миччуьра аьлча, ийман чуьра аравоккхуш дерг. Вайн ийман хӀун ду? ХӀинца вуьшта аьлча, вайн юкъахь лелаш йолу терминца аьлча, бусалба дин чуьра аравоккхуш дерг ду. Ай, бусалба дин хӀун ду? Ийман ду-кх иза, масала. И хӀун ду? Схьадийца аьлча, и хьуна дийца хууш, и кхетадан хууш, цу юкъа догӀу, цуьнан дакъош, цуьнан декъадаларш, цуьнан чулацамаш, цуьнан го, и дийца хууш верг карор вац хьуна аьчча балхахь. И ду, и бу вайн юкъара боккха лазам хаза нехан санна. Дукха боккха лазам а и бу вайн юкъара. Цундела и ийман ду уггар хьалха цкъа довза дезаш дерг. И бехказло хилар ца хилар, и такфир дар ца дар бохуш темаш тӀе дехьа вали, со цкъа цу тӀе кхача вац хӀинца, со цкъа хӀинца ийман Ӏамош ву аьлла хила дезаш ду мутаӀеллимийн къамел, цуьнан кхетам, цуьнан болх бар, цуьнан дешар иштта хила дезаш ду. Вукху жайнеш тӀе кхийда везаш вац, и такфир ца деш йолу агӀонна а цхьаьна боху вай. Вай кхетамехь болчарна а цхьаьна боху вай. И питана даьржина ду, тӀаккха цуьнах дерг довза ца деза. Хьуна ийман довза деза цкъа дуьххьара. Ийман довзар тӀехь, и Ӏамадар тӀехь, цу тӀехь бан беза ахь болх цкъа дуьххьара. И болх ахь бичахьаний, до такфир бохуш долчу цу юкъа хьо ца гӀиртача, дуккха цу юкъара коьрта долу я бухха хьуна хӀара ийман Ӏамочу хенахь билгал бер бу. Ахь ша и тема ша яьккхина догахь, ахь и ца Ӏамийча, хьан бух хӀокхахь болуш хир бу, ахь ийманах дерг Ӏамийча цкъа дуьххьара. Цундела и ду вайна хаа дезаш дерг, вай дӀадуьйладала дезаш дерг а и ду. Цу ийманан тӀера дуьйладала дезаш ду, керстаналлин тӀера дуьйладала дезаш дац. Вуьшта аьлча, хӀокху ийман чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш тӀера дуьйладала дезаш дац вай. ХӀокху ийман чуьра дуьйладала дезаш ду. Цкъа хӀара ийман хӀун ду? Кху юкъахь, кхуьнан чулацам, кхуьнан кхетам, кху юкъа догӀург хӀун ду? ХӀара ду вай цкъа Ӏамо дезаш дерг. Кхуьнан бух бу вай цкъа чӀагӀбан безаш берг, вай бовза безаш берг, вай тӀехь болх бан безаш дерг, хан яйа безаш берг. ХӀара гӀарчӀ дӀачӀагӀделлачул тӀаьхьа, тӀаккха хьайн паргӀат ма тов, дӀахӀоьтту хьо хӀинца кхидӀа. ХӀинца хӀара ийман дерриге девзи суна, дерриге хӀокхуьнан сонашкахула чекхвели со, хӀинца хӀокху чуьра аравоккхуш, хӀокхуьнан неӀ мичахь ю лахе аса аьлла. НеӀ кор лаха тӀаккха гӀур, цу чуьра аравала меттигаш тӀаккха лоьхур ю ахь. Амма хӀара девзаш доцуш, и цу чуьра аравоккхуш лахар цу тӀера волавалар дӀа, цо цу хӀумано дуккха цакхетам, бес-бесара агӀор. Цу ша такфир хьокъехь а цакхетамаш бохь цу хӀумано. И доцуш вуьшта и ширкаш, куфралла шайгара долуш болу нах буй, церан хьокъехь а цакхетамаш бохь. Хьо уьш кхето гӀерташ царна дуьйцуш валахь, уьш кхеталуш а ца хуьлу хьан къамел, хьо такфир агӀо юьйцуш валахь, айхьа дуьйцуш долчух кхеташ а ца хуьлу хьайн къамел. Айхьа дуьйцуш долчух хьо кхеташ ца хуьлу, и терминаш йийцар бен. ТӀаккха хьуна дуьхьал хьо нийса ца хилар, хьуна цхьаъ дийца ваьлча, цо дуьйцучух кхеташ ца хуьлу, хӀунда аьлча хьан догахь ийман бух бац. Цо хьоьга деш долу къамел цу ийманан тӀе бух тӀера хӀуманаш дуьйцу, ахь и бух биллина ца хилча, хьо цо хьайга дечу къамелах ца кхетало, масала. И нийса кхетам берг хьайца къамел дан веача, цо хьайга дуьйцучух ца кхетавало, ахь тӀогӀалара терминаш ю, цо хьуна догӀу бух яра, бух буьйцу. ТӀаккха кегало-кх, тӀаккха хийла вайна хезаш я нислуш ма-хиллара. Бехказло ялар аьлчи, бехказло ялар. ХӀун хаттар ду? Ӏакъидат хаттар ду-кх. Дага ца догӀу вайна тохар, вайна нисделла. Иштта хуьлу-кх тӀаккха. Кхетий шу, и бехказло ца хуучун. Я хаар ца хаар башха лаьтта, муха луш елахь, и бехказло хилар, и муьлхачу юкъара хаттар ду ца хууш волу стага, хьоьца кхидӀа цо хӀун Ӏакъидат юьйцур ю? КхидӀа я ахь цуьнга хӀун дуьйцур ду? Ахь и муха кхетор ву, и мича юкъара ду ца хууш волу стаг? Хьовсалаш, и мича юкъара ду хаар хӀун башхалла ю аьлла, ойла ятар ло цхьаволчун коьрте. И хӀун башхалла ю, хьовсалаш? Иза фикъхӀ юкъара дуй хиъча, фикъхӀ юкъара хаттар далахь, ас ламазехь пӀелг лестабо, масала, ахь ца лестабо. Я вуьшта аьлча, ас ца лестабо иза, баккъал дерг аьлча. Ахь лестабо иза. ХӀинца вай ши мостагӀа хилла охьахаа веш вуй, вац. А хӀунда? ХӀунда? Цхьаъ бен нийса хуьлийла дац, суна сайниг нийса хета, хьуна хьайниг нийса хета. Иштта кхин даккхий хӀуманаш дац уьш, къийса мостагӀий хилла, вежаралла дохо хӀуманаш дац уьш. ФикъхӀи хаттар иштта ду. А Ӏакъидат тӀехь балахь къовсам, и жимма кхечу кепара хуьлу, иза а шен хаттаре хьаьжжина хуьлу, и мел чӀогӀа хилар, ца хилар. Делахь а, хӀокхунах тера ца хуьлу Ӏакъидат тӀе даьлча. ТӀаккха хьан бехказло хилар ца хилар, фикъхӀан хаттар дуй хьо кхетча, тӀаккха хьуна хаьа, хьо меттигехь и ламазехь пӀелг эттахьгехь, лестабар, ца лестабарх тера къийса хӀума дац кхузахь, вежаралла дохо хӀума дац кхузахь. Амма хьо и Ӏакъидат юкъара ду аьлла ахь и лаьрча, хӀинца хьо меттигехь валаъ, бараъ кхайкхайо, ахь хӀокху тӀехь верг сан ваша ву, хӀокху тӀехь воцург сан мостагӀа ву. Бехказло луш верг сан, бехказло ца луш верг сан ваша ву, бехказло луш верг сан мостагӀа ву, и мурджиъхо ву, и кхин ву, аьлла. Тур доккхий ара волу хьо. А собар де, хӀара бехказло хилар ца хилар, хӀара Ӏакъидат ма дац, хӀара фикъхӀ юкъара ма ду. Хьуна иза ма ца хаьа, хьан цунах кхетам ма бац. Аьлча, хьох кхеташ верг а ца хуьлу тӀаккха. Иштта и кхеташ верг а ца хуьлу. И ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун фикъхӀ дуьйцу, ахь хӀун Ӏакъидат дуьйцу. Кхеташ верг а ца хуьлу. ТӀаккха гуттар а доьхнарг ма хуьлий. Амма и Ӏакъидат, фикъхӀ и башхалла къаьсташ волчунна, хӀара ша хаттар мича юкъара ду а ца хиъча цуьнан. И мича юкъара ду хиъча, кхетар хӀара волуш верг хуьлу хӀара, масала, амма и мича юкъара ду а ца хаар бахьана долуш, хӀара тур даьккхина араваьлла лелаш ву-кх. Иштта ду. Иштта, хӀара цхьа, хӀара такфир агӀо, масала, бехказло яц я кхин ду, аьлла кегош волу стагаца хьо къамел дан воьлча, ахь цуьнан до ийманера хӀуманаш далочу хенахь, цо и ийман дешна дац, и цундела ахь дуьйцучух кхета а ца кхета. Ахь ийманера бохуш цуьнан схьабалочу хенахь, цо дуьйцуш долчу хӀуманна, хӀара ахь дуьйцуш долу, хӀара ахь дуьйцуш долу, хӀара ширк, хӀара куфралла, хӀокхунна бух логахь бу, хӀокхунах хӀоттаделла ду хӀара аьлла, ахь и цуьнан ссылканаш шен метте, шен бух тӀе хьо дӀайига воьлча, и хьох кхеташ вац. И хьох кхеташ вац, цо хьуна тӀовгӀа терминаш хьаюьйцу. ХӀара куфралла ду, хӀара ширкалла ду, хӀара хьалха хьайнехо и аьлла, минехо важа аьлла, хӀокхунна далил хӀара ду, вукхунна далил кхин ду. ХӀара хьуна и тӀовгӀа къамел хьадо. ХӀокхунна бух, хӀара мича тӀера ду, мичара схьадаьлла, мичара хьанна хӀоттаделла, мичахь зӀе йолуш, хӀун ду хӀара, муха бохуш дерг а, и дерриге и кхеташ вац, и ахь дийцчи, и ахь дуьйцучух кхеташ вац. ТӀаккха хьоьга къамел ца дало-кх тӀаккха цундела кхидӀа. Цуьнан хьоьца йолуш йолу юкъаметтиг а иштта мостагӀаллица тур даьккхина хуьлу-кх цуьнан. ХӀунда аьлча ша дуьйцуш долу хеттарш цуьнан ца хаьа, иза Ӏакъидатера ду я фикъхӀангара ду ца хаьа цуьнан уьш, я уьш тардолуьйтуш дерш ду, тардалийта йиш йоцуш дерш ду ца хаьа цуьнан уьш. ХӀунда дерриге бахьана ийман тӀогӀал иккхина дӀавахана ву иза. Ийманах дерг цо деша а ца дешна, Ӏама а ца дина, цуьнан довза а ца девза. Цо тӀогӀал иккхина до, хӀинца сиха такфир дан деза аьлла, араваьлла вуй тур даьккхина. Цунах долу терминаш ешна, уьш Ӏама а йина, мутаӀаллим верг воцург, масала. Цундела и питанаш а ца кхетамаш тӀера. И вай юкъара дуьтуш долу, и вай тӀогӀал лелхаш долу ийман дуй, и бахьанехь хуьлуш ду. Цундела и бехказло ю бохуш волу вай кхетамехь верг воцург а валахьара, и ийман хӀун ду теша цкъа дан? Цу ийман чуьра аравоккхуш дерш тӀехь Ӏамор дара ас цкъа, хӀара ийман хӀун ду довза ца деза суна аьлла, кху тӀера волуш валахьара дӀа. Шен оьшуш долу жайна а цу хьокъехь дерг оьцуш, доьшуш дерг а, деш долу дарс а цу хьокъехь деш, цу тӀера дӀаволуш валахьара, тӀаккха дуккха ца кхетамаш а юха цӀа боьрзур бара. ТӀаккха вай ма-аллара, кхин гена къоргенаш йовзийта меттиг бац хӀара жайна, цунах дерг. Амма цу темах хӀоттаделла йолу цхьа хӀума билгалдаккха хӀоттийна кхо хӀара тема, кхуза и бехказло хьокъехь, я и цу такфир дар хьокъехь, цу теманах хӀоттаделла долу хӀума дуй, иза билгалдаккха хӀоттийна кхо кхуза хӀара тема, и ийман, керстаналла хӀун ду довзийтар, цунах дерг хьахадар аьлла. ТӀаккха قال الحافظ, Хьафиз аьлла, вуьйцург а Хьафиз Ибн Хьаджар Ӏаскъалани ву, Фатхьул Бари олуш долу жайна яздина волу, Сахьихь Бухарин кхетам схьабоссучу жайна яздина волу, вай мазхӀабера волу хьалхалера воккха Ӏелам стаг. Цо боху, цуьнан къамел ду шайх Ахьмад Фарида кху жайни чохь схьадалош. الإيمان, и ийман, لغة, Ӏарбойн маттахь, التصديق, бакъдар ду. Цхьаммо цхьаъ дуьйцу хьоьга, ахь бакъди-кх и къамел. Харц ца до ахь иза, бакъдо-кх ахь иза, теша хьо цунах. И ду ийман бохург. Вай тохара дуккхаза ма нисдаллара, и муьлхха терминаш: ийман, ислам, тӀаккха куфрал, ширкал, ламаз, марха, закат, хьаж, муьлхха и терминаш ахь схьалаьцча, Ӏарбойн мотт буьйцуш, арахь нахаца ахь къамел деш буьйцуш болу мотт буй, цу Ӏарбойн маттахь шен кепара маьӀна хуьлу цуьнан, амма хӀара терминаш ахь шарӀангахь лелош елахь, тӀаккха цу шарӀангахь кхин маьӀна хуьлу цунах лууш дерг. Ткъа Иштта и ийман Ӏарбойн маттахь цуьнан долуш долу маьӀна التصديق, бакъдар. Цхьана хӀуманах тешаш ву-кх хьо, бакъдеш ву-кх хьо и хӀума. И ду ийман бохург Ӏарбойн маттахь. Ткъа وشرعا, шарӀангахь цуьнан болуш болу кхетам, цуьнан маьӀна хӀун ду? تصديق الرسول, элча ахь бакъвар ду, فيما جاء به عن ربه, шен Делера цо деанчуьнгахь. АллахӀера цо деанарг дуй элчано, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, вайна деанарг, и цо деана долу дерриге хӀумангахь ахь и бакъвар, хьо цунах тешар, иза, и ду-кх и ийман, шарӀангахь цунах лууш дерг, боху цо. Ийман хӀун ду Ӏарбойн маттахь, вуьшта шарӀангахь цунах лууш дерг вай деха, вай академи дешар юкъахь деш долу шолгӀа жайни чохь далийра, бес-бесара Ӏелам-наха цунна ийман бохуш дерг хӀун ду, бес-бесара Ӏелам-наха бес-бесара кепара дийцина хилар дуьйцуш деха, вай цигахь дийцира. Ткъа хӀара Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис ялийна йолу кеп ю-кх цу ийман хӀун ду довзуьйтуш, цунах дерг дуьйцуш. Иштта элчано шен Делера деанарг ахь бакъдар, и ду-кх и ийман, боху цо. وهذا القدر, хӀинца хӀара барам, цу хьокъехь, متفق عليه, массо а Ӏеламнехан барт хилларг ду хьуна. Массо а Ӏеламнехан барт хилларг ду хьуна. ХӀинца и ийман хӀун ду аьлла довзуьйтуш, цу хьокъехь яздина долу дешнаш дуй, хӀокху кхаччалц дерг, хӀара массеран барт хилла ду. ХӀинца кхидӀа цо и ийман хӀун ду аьлла, кхидӀа тӀетухур дерг дуй, кхидӀа тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг, цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам бу. Амма хӀокху кхаччалц болу хӀара барам, хӀара массо а Ӏеламнехан барт хилларг ду. Ийман хӀун ду, массо а Ӏеламнаха бохуш дерг, элчано шен Делера деанарг, и цу хьокъехь, и элча ахь бакъвар, цо деанарг ахь бакъдар, и ду и ийман. И массо а Ӏеламнаха боху. ХӀинца кхидӀа цунна тӀетухуш дерг, кхидӀа сов дӀадоьдуш долу, цу хьокъехь долу, ийман хӀун ду довзуьйтуш долу дешнаш дуй, уьш цу хьокъехь и иштта дуй, дац аьлла Ӏеламнехан къовсамаш хилла. И тӀаьхьа схьа а догӀу вайна юха. ثم وقع الاختلاف, цул тӀаьхьа къовсам боьжна цу Ӏеламнахана юкъа, هل يشترط مع ذلك, цуьнца, хӀинца вай аьлла долу оцу хӀуманца цхьаьна бехкам буй цу тӀе кхин а, элчано шен Делера деанарг ахь бакъдар бохуш дерг, и ийман ду массо а Ӏеламнахана гергахь. ХӀинца цу тӀе бехкам буй, مزيد أمر, ахь цхьа болх совбаккхар, من جهة إبداء هذا التصديق, хӀара ахь бакъдар дуй, и дӀадоладар агӀо, باللسان المعبر عما في القلب, хьайн даг чохь дерг дуьйцуш болу маттаца. Кхечу дешнашца аьлча, атта, и маттаца и ийман. ХӀинца элчано шен Делера деанарг ахь бакъдар ду аьлча, бакъ муха деш ду ахь иза? Дагца деш ду-кх ахь бакъ. ХӀинца и дагца бакъдинарг маттаца схьаалара бехкам буй, маттаца схьа аьлла хила дезаш дуй иза, я ца аьлча мегаш ду иза? Аьлла гӀерта иза. Цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам хилла хьуна боху. Цхьаболчара и маттаца схьаала дезаш ду аьлла, кхечара ца аьлча мегаш ду иза аьлла. Вайн тохара академи дешарехь цу хьокъехь деш ма дахкара, кхузахь кхин жимма билгалдийр ду цо иза. إذ التصديق, хӀунда аьлча и бакъдар долун дела, من أفعال القلوب, дега Ӏамалшах. И бакъдар ма дега Ӏамал ма ю, хӀинца и дагца ахь и бакъдинарг маттаца схьаала дезаш ду я дац аьлла. أو من جهة العمل, я Ӏамалера агӀора а хоттабой и бехкам, بما صدق به من ذلك, цуьнах цо бакъдинчуьнца, كفعل المأمورات, шега омра динарш цо кхочушдаре тера, وترك المنهيات ду кхузахь, ткъа Фатхьул Бари чохь منتهيات аьлла ду. Фатхьул Бари чуьра схьадалийна ду кху хӀара къамел, тӀаккха вай цу чу хьовсийча, цу чохь منتهيات аьлла ду хӀара деана долу дош. وترك المنتهيات, жайни тӀехьоьжуш волчо шен жайни тӀера нисде иштта. وترك المنتهيات, и шега ма де бохурш цо Ӏаддитар. ХӀара а цуьнан бехкам хуьлий аьлла, иштта кху хьокъехь къовсам хилла хьуна Ӏеламнехан боху. Доцца кхечу дешнашца аьлча, ийман хӀун ду аьлча, шарӀангахь цунах лууш дерг, боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Иза элчано шен Делера деанарг бакъдар, и ду-кх и ийман. Массо а Ӏеламнехан барт хилла долу дакъа цу ийман хӀун ду аьлла довзуьйтуш долчу къамелан юкъара, массо а Ӏеламнехан барт хилла долу дакъа хӀара ду хьуна. ХӀинца кхидӀа кху тӀе сов, и ийман хӀинца хьан даго бакъдеш дара-кх, и бакъдар аьлча хьан дагах хӀоттал дара-кх иза. ХӀинца и хьан даго бакъдинчул тӀаьхьа маттаца и схьаалара, ахь дегӀан меженашца Ӏамал яра, цу ийман юкъа доьду ца доьду, хӀокху хьокъехь Ӏеламнехан къовсаме хилла ду хьуна хӀара боху цо. ТӀаккха кхидӀа боху шайх Ахьмад Фарид, хӀара жайна яздина волу, إلى أن قال, и кхидӀа цо аллалц, хӀинца хӀокху юкъахь къамел, кху темангахь оьшуш доцуш долу юкъара, вайна хӀинца коьрта доцуш долу къамел дӀа а даьккхина схьадалош ду цо, цундела боху цо и ша къамел хадийна хоуьйтуш, إلى أن قال, хьовсалаш цхьанна хӀуманна, Ӏилман аманат хӀара хилар. Ӏилман аманата Ӏелам стаг шайх Ахьмад Фарида кху жайни чохь муха лардо. Ибн Хьаджар Ӏаскъалани къамел схьадалош вара цуьнан Фатхьул Бари олуш долчу жайни чуьра. Шайн къамел схьадалочу хенахь цу юкъахь цхьацца вайна оьшуш йоцуш йолу, я хӀинца кху къамелан юкъахь, кху темангахь коьрта йоцуш йолу меттигаш нисло-кх, амма цул тӀаьхьара долу къамел оьшуш ду вайна. ТӀаккха и къамел хӀинца хӀокху юкъара дерг жайна дах ца далийта, дӀадоккхуш ду цо. И ша дӀадоккхуш долу къамел, и дӀадаккхар цхьа а маьӀна хийцар, ца хийцарх доьзна хӀумма а цигахь доццушехь, и ша къамел хӀокху юкъара хадош дуй, ша дӀадаьккхиний хоуьйтуш, олуш ду хӀара, إلى أن قال, иштта цо кхидӀа аллалц аьлла. ХӀокху тӀе кхаччалц кхидӀа доцу къамел хӀокху тӀе кхаччалц аьлла. Ша къамел хадийний хоуьйтуш ву иза хӀокхахь. Ша къамел юкъара дӀадаьккхиний хоуьйтуш ву иза. Ӏилман аманат лардар цунах олу. Адо вай хийлаза нислуш я дийцина ма-хиллара, такфир агӀо кегочара, масала, алсам кегадо, я кхин болу агӀонаш хьабашийчахь лаьттача, важа бешахь лаьттача, дуккха харц тобанашкара лелаш цаьргара дузуш долу, цара лар ца деш долу аманат, цаьргахьа цу жайнаца доцуш долу гӀиллакх, дукха иза, дукхаза нислуш, маьӀна галдоккхуш цхьана Ӏилманехан дешнаш хедадеш схьадалдо. Шайна дезаш долу, шайн дегӀан лаам кхочушбеш, шайна дезаш долу хӀума кхето, шай дош тӀедаккха гӀерташ, шаьш бохург кхочушдан гӀерташ, цу тӀехь нах Ӏехош, шаьш Ӏехабой хууш, шаьш и Ӏилман аманат лар ца дой гуш, шайна хаа а хууш къамел хедадеш. И видео хуьлийла, иза дӀаяздина аз хуьлийла хедош, и жайни чуьра схьабалош болу могӀа хуьлийла хедадеш къамел. МаьӀна галдоккхуш. Хьо вахана цу жайни чу хьаьжча, цигахь дуьйцург, дерриге къамел ахь дӀадешча, гуттар а цхьа кхин хӀума долуш дуьйцург. ХӀокхул къамел хадийча, хӀинца хӀокхунах кхечу кепара а кхетча, иштта оцу кепара ямартлонаш леладо. Ӏилман аманат лар ца дар олу цунах. Ай Ӏилман аманата вай Ӏилманах, вай нийса некъахь болчара, нийса Ӏакъидатехь болчара муха лардеш ду, шуна ма-гарра хӀокху кепара лардеш ду-кх. Ша хӀинца цо дӀадаьккхина долу къамел, хӀинца хӀара къамел дерриге Фатхьул Бари жайни чу, вай дохура билгал ма-даккхара, хӀара цхьана аьлла аьлча хьадис дерг, аят дерг я жайни чуьра къамел дерг, и хӀокху хӀара жайна яздочо, масала, шайх Ахьмад Фарид вайн кху чохь хӀара къамел схьадалийча, до хьенехо Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис Фатхьул Бари чуьра къамел ду хӀара аьлла цо схьадалийча, вай хӀан иштта къамел дина Фатхьул Бари чохь. Цу чуьра къамел ду хӀара олий дӀа ца доьшу. Ӏилман некъ хӀун бу, вай цу Фатхьул Бари чу а дахана, хьовса вай цига, хӀара къамел долуш дуй цу чохь. Ца хьовса вай цига, шайх Ахьмад Фаридах шек девлла. ХӀокхо цхьа ямартлонаш лелийна хила там бу аьлла хьовсуш дац вай. ГӀалат волу стаг, тӀаккха ца хууш юкъара долу дош, зорбане доккхуш хенахь хуьлу цхьаъ юкъара далар, сов далар, кхидерг. Цундела вешан Ӏилман аманат лардеш, хӀара хӀокхахь Фатхьул Бари чохь чуьра къамел ду хӀара аьлла, Фатхьул Бари чуьра Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис деш къамел ду хӀара аьлла, шайх Ахьмад Фарид кху жайни чохь вайнара схьадалийча, вай цу Фатхьул Бари жайни чу хьовса, цу чохь бакъдолу дуй хӀара къамел иштта нийса дӀа а олий. И вай хьовсича болуш болу пайда хӀинца тӀехь жима билгалдер ду вайна, юкъара диллина долу дешнаш кхидерг, масала, вайна хийлаза кхул хьалха кху тайпа масалш даьхкина нисделла ма-хиллара. Я хӀинца вай далийна долчу дешнехь, وترك المنتهيات долу даш хьокъехь. Мунхаяти ду жайни тӀехь оьшуш волчун кху жайни тӀехь. Амма Фатхьул Бари чу вай хьовсича, ترك المنتهيات, та цани ду и дош. Иштта, ткъа ала гӀерташ хилларг со, и Фатхьул Бари жайна схьадастий, чу хьажахь. ХӀинца кху юкъара даьккхина долчу къамело цхьа маьӀна кхузахь, кхуза вай йолчу теманах хоттаделла хӀума а дац цигахь, я и кхуза йолчу теман юкъара цхьа маьӀна галдоккхуш хӀума а дац. Иштта и доццушехь, тӀаккха а ша хадийна долу къамел, и ша хадийний, цо муха хоуьйту хьуна, муха лардо цо хьуна аманат. إلى أن قال, иштта кху тӀе кхаччалц кхидӀа цо деш долу къамел аьлла, ша и къамел хадийний хаийти цо хьуна. ХӀун бохура кхидӀа Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис? فالسلف قالوا, салафаш аьлла-кх, хьалха дӀабахана болу дика нах. Цара аьлла: هو, и ийман, اعتقاد بالقلب, дагца хьо тешар ду, ونطق باللسان, маттаца ахь и схьаалар ду. Дагца тийши хьо АллахӀах, пайхамарах, юха маттаца и шахӀадат, и ши шахӀадата схьа а эли ахь. وعمل بالأركان, хӀинца юха меженашца Ӏамал а йи-кх ахь. И ду ийман аьлла салафаш, боху цо. Хьалха дӀабахана дика нах бохучух лууш дерг цхьа ийманца дика хилар дац, Ӏилманца болу нах бу буьйцуш берш. Салафаш аьлча даиманна асхьабаш, кхидӀа царна тӀера церан новкъа бахана болу, царна тӀаьхьа богӀуш болу Ӏелим нах, уьш бу даиманна буьйцуш. Ткъа ийман хӀун ду бохуш дерг цара иштта кхетадина хьуна боху. Ийман, хьо дагца теша везаш ву, тӀаккха маттаца дагца тешна со аьлла кхачо яц, маттаца и шахӀадат схьадало дезаш ву. И дагца теша а тешна, маттаца шахӀадат схьадалийча ца тоьа, дегӀан меженашца Ӏамал ян дезаш ву хьо, ламаз, марха, кхидӀа. И Ӏамал ян дезаш ву хьо. Иштта аьлла хьуна, иштта кхетийна хьуна и салафаш, боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. ТӀаккха кхидӀа боху: وأرادوا, царна цунах лиънарг, боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Цу салафашна, хӀинца дийцинчух, и дагца тешар, маттаца схьаалар, меженашца Ӏамал яр бохучух, царна лиънарг, بذلك, цуьнца хӀун дара, أن الأعمال, и еш йолу Ӏамалш юй уьш, شرط في كماله, и ийманна дузарехь бехкам бу иза. И бехкам хилар, и дузарехь бехкам, и кхочуш хиларехь бехкам хилар дара хьуна царна цунах лиънарг боху. Ткъа кхунах тайпа дерг жайна долалучу юьххьехь, вайн Ибн Хьаджар аьлча, хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фарид къамелехь а билгалдаьккхира, хӀинца иштта и санна йолу меттиг кху Ибн Хьаджар Ӏаскъалани къамелехь а нисло вайн шозлагӀа. Иза и еш йолу Ӏамалш, ламаз, марха, кхиерг Ӏамалш юй, уьш ша цу и ийман дуьзина хиларехь, и дузарехь, и кхочуш хиларехь бехкам бу бохуш дерг, иза мурджиъхойн къамел ду. Церан кхетам тӀера ду. И бохург дац, вай тохара билгал ма-дарра, и аьлла волу шайх Ахьмад Фарид я Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, уьш мурджиъхой бу бохург дац иза. Уллий а дац. Я иштта деш а ца хуьлу хьукм, цхьа гӀалат, я цхьана хӀумангахь Цхьана харц тобанца, я харц Ӏакъидатаца цхьа дош ма нисделлехь, хьо цу тобанах дӀатухуш вац, цу Ӏакъидатах дӀакхеташ вац. Амма хӀокхахьа церан чух тера нисделла хӀокхунна дош, хӀокхахьа гӀалат нисделла, хӀара нийса ца нисделла аьлла, билгалдеш ду. Иштта и ду кхузахь хилларг. ХӀара жайна долучу юьхьехь, хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фариди нисделлира кху тайпа дерг. ХӀинца кху далийна долу Ибн Хьаджар Ӏаскъалани къамел юкъахь нисделли иштта дерг. И ийманна, и аьлча Ӏамалша, вай еш йолу Ӏамалш, уьш и ийман дузарехь бехкам бу иза, боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Салафшна цунах лууш дерг и хиллера, боху цо. И салафшна лууш дерг а ца хилла, я иза нийса дерг а дац. И салафшна лууш дерг и ца хилли, дуккха меттигаш карор ю вайн цу салафши жайнеш чохь. Цу хьалха дӀабахана болчу Ӏелимнеха цу Ӏакъидат жайнеш чохьа дуккха меттигаш. И ийман Ӏамалша, ийманна дузарехь, и кхочуш хиларехь бехкам ца хӀоттийна цара, мелхо и Ӏамал цу ийманан рукн, цу ийманан бӀогӀам, иза хилла салафшна гергахь нийса дерг а, цунах болу нийса кхетам а и бу, тохара а вай билгал ма-даккхара. Ткъа и Ӏамалш ийман дузарехь, и кхочуш хиларехь бехкам бу бохуш долу къамел, иза мурджиъхойн кхетам тӀера къамел ду. ТӀаккха кхидӀа боху: ومن هنا, тӀаккха кхузара дӀа, نشأ لهم, церан нисделла хьуна, القول, алар, بالزيادة والنقصان, и ийман сов долу, оьшуш а хуьлу, كما سيأتي, тӀаьхьа вайна тӀедогӀур билгалдерг ма-хиллара. ТӀаккха, والمرجئة قالوا, мурджиъхоша аьлла, هو, и ийман, اعتقاد ونطق فقط. Дагца хьо тешар, маттаца и шахӀадат схьадаладар деккъа, и ду ийман, аьлла мурджиъхоша. Ӏамал а цу ийманах ца лаьрра-кх цара. Ӏамал ахь яхь ца яхь, цунах, цу ийман бохуш долчу хӀуманна юкъадоьдуш дац иза. Ийманна дагца тешаш вуй хьо АллахӀах, пайхамарах, маттаца шахӀадат схьадалийний ахь, чекхдаьлла боху цара. Ӏамал ийманах яц боху. Цундела ахь Ӏамал йича ца йича, хьан ийман лакха ца долу, лаха ца долу. И ду цара. ХӀокху Ӏамалах, и ийманна хӀотталуш и Ӏамал йоцун дела, цундела ийман ахь Ӏамал йича ца йича, ахь Ӏеса хӀумаш дича охьа ца долу иза, я дика хӀумаш дича хьала ца долу иза. И хьала охьадалар, и Ӏамалах дерг, иза хӀокху ийманна хӀотталуш, ийман юкъадохуш хӀума а дац иза цхьана кепара, боху цара. Цу тӀера ду цара и ийман хьала охьа а ца долу бахар, и ийманах цара и ца лорун дела, и Ӏамал ийманах ца лорун дела. Ткъа والكرامية قالوا, каррамият тобано аьлла, хӀара ерриге тобанаш вай академи дешарехь дешна долу дуьххьара жайни чохь, и тобанаш, церан баххаш, уьш, и тобанаш кхоллаялар, и дерриге цига дийцира-кх вай. Цу каррамият тобано боху цу ийман хьокъехь: هو, и ийман, نطق فقط, маттаца ахь схьаалар ду. ШахӀадат далийний ахь, даг чохь хьо тешаш вацахь, ахь цхьа Ӏамал еш вацахь, хьо бусалба ву-кх, хьан ийман дуьзина ду-кх хьан боху. Ша муха а кепара вицвелла ца хууш цхьаьнгара шахӀадат даладар нисделлина маттехула. И даг чохь тешаш вацахь, и цхьа Ӏамал еш вацахь, бусалба ву хьуна, чекхдаьлла хьуна цуьнан гӀуллакх боху. Ткъа والمعتزلة قالوا, муӀтазилатхой аьлла хьуна: هو, и ийман, العمل والنطق والاعتقاد. Ӏамал яр ду, маттаца схьаалар ду, дагца тешар ду. Вай ма-баххара, вай нийсачу Ӏакъидатехь ма-хиллара, аьлла муӀтазилатхоша. Делахь, والفارق, къастам, بينهم وبين السلف, аса муӀтазилатхошний, салафшний юкъахь хилла болу. Я вуьшта аьлча, вай юьйцуш йолчу Ӏакъидатний, цу муӀтазилатшний юкъахь болуш болу къастам хӀун бу аьлча, أنهم جعلوا الأعمال شرطا في صحته. Цара и Ӏамалш лерина, и ийманна нийса хиларан бехкам лерина цара. Ткъа والسلف, салафша, جعلوها شرطا في كماله, и Ӏамал цара лерина, и ийман дуьзина хиларе, кхочуш хиларе бехкам лерина цара. Салафша. Боху Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. Амма салафша иштта лерина ца хилар, мелхо иза рукн лерина хилар, цуьнан бӀогӀам лерина хилар билгалдаьккхира вай хӀинца. ТӀаккха цул тӀаьхьа إلى أن قال, юха ша къамел хадийний хоуьйтуш хьуна, кху юкъара къамел дӀадаьккхиний хоуьйтуш. КхидӀа аллалца Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. ХӀинца кхидӀа дерг Ибн Хьаджар Ӏаскъалани къамел ду. وأما المقام الثاني, шозлагӀа йолу меттиг, فذهب السلف, салафаш аьлла, إلى أن الإيمان يزيد وينقص, и ийман сов долу, оьшуш а оьшу иза. وأنكر ذلك, цу хӀуманна инкарло йина хьуна, أكثر المتكلمين, дукхах болу, и ашӀари, матуриди цу Ӏакъидаташкахь берш буй, цара дукхах болчара цу хӀуманна инкарло йина хьуна, и ийман сов долу, эша а оьшу бохучун. وقالوا, цара аьлла, متى قيل ذلك كان شكا. И сов долу, эша а оьшу бохуш дерг ахь ала ма аьллехь, хьан шеко хилар ду иза. Ийман шеконе диллар ду иза, сов долуш, эша а оьшу, хӀинца эшна, хӀинца сов даьлла бохуш дерг, цу ийман гӀуллакха хьан шеконехь латтар ду иза, аьлла цара. Олу цара. ТӀаккха قال الشيخ محي الدين النووي, имам Навави, вайн мазхабера воккха имам, вайн вевзаш волу. Цо аьлла, хӀара хӀинца чекхдалаза дерг Ибн Хьаджар Ӏаскъаланин къамел ду, цо цу Фатхьул Бари чохь далош ду хӀинца имам Навави къамел. Цо боху: والأظهر المختار, къеггина дерг, вай хаьржина дерг вайн гергахь, вай нийса лоруш дерг, дукха лууш дерг, ала гӀертарг. أن التصديق, и бакъдар, يزيد وينقص, сов долу хьуна, эша а оьшу хьуна, и бакъдар бохучух лууш дерг ийман ду-кх цо дуьйцург. Сов долу хьуна иза, эша а оьшу хьуна, بكثرة النظر ووضوح الأدلة. И дукха хьажарца, цуьнан далилаш къегина хиларца. ولهذا, цундела, كان إيمان الصديق, Абу Бакр Сиддикъин ийман дара-кх, أقوى من إيمان غيره, кхечун, муьлхха кхиволчун долчул а чӀогӀох. بحيث لا يعتريه الشبهة, цунна тӀе цхьа а цакхетам цуьнан ца бар агӀор. ويؤيده, и болх иштта хилар, и ийман сов долуш, лах долуш хилар тӀе а чӀагӀдо хьуна, أن كل أحد, хӀора, يعلم أن ما في قلبه يتفاضل, хууш ву-кх шен даг чохь дерг и сов долуш, оьшуш а и хилар. Муьлххачунна хаалуш хӀума ду-кх иза вуьшта а, боху цо. Хьан муьлххачунна а нисло-кх хӀинца шен ийманна мелла а цхьа дика хеташ, тоделла хеташ. Юха цхьа хан йогӀу и ийманна шен лахделла хеташ. Иштта хьайн шен даг чохь а адамна хаалуш долу хӀума ма ду иза, ийман сов долуш, оьшуш а и хилар, боху цо. حتى إنه يكون في بعض الأحيان, цхьацца йолу хенашкахь хила а ма хуьлу, الإيمان хила деза хӀинца оцу юкъахь, дош юкъара даьлла. Вай хӀинца билгал ма-даккхара, Фатхьул Бари жайни чу вай хьовсича, цигахь хӀара الإيمان аьлла дош ду хӀокхахь. Муха даьллехь юкъара далар нисделла-кх. Вай хӀинца билгал ма-даккхара, Фатхьул Бари чуьра къамел ду хӀара аьлла кхуза схьаяздина долу шайх Ахьмад Фарид, хӀара жайна яздинчо, вайна хӀара къамел схьадалдо, и цу Фатхьул Бари чу а ца хьовсуш, декъа кху тӀера вай дӀадахча, иштта хӀара санна юкъара даьлла меттиг, гӀалат нисделла меттиг, уьш вайна тӀех йовлу, вайна хаа ца хууш. Ткъа хӀара жайна вайна яздош волу Ахьмад Фарида ма шен ма-хуьллу и дерриге лардеш яздош ду иза. Делахь адам ду-кх гӀалат дала йиш йолуш. Цо шен аманат лардеш, шен ницкъ ма-кхоччу дина иза, амма хӀинца и жайна схьа а эцна хьо дӀадоьшуш волу хьо, хӀара дукха вайна юкъахь чӀогӀа лазаме дерг а ду. Вай я жайна хьоьхуш волчо, я мутаӀеламаш, я хьуьжарехь хьоьхуш волчо лар ца деш, лардан дезаш долу коьрта дерг ду хӀара. А жайни тӀехь, вай кӀезга а ца дийцина кхунах дерг а, а жайни тӀехь дерг а, жайна кара лаьцна нийсса хӀокху жайни тӀехь дерг дац ахь дӀадийца дезаш. ХӀокху жайни тӀехь дерг, нийса дерг доцург билгалдоккхуш, бух берг боцург довза а довзуьйтуш. ХӀокху жайни тӀехь далийна долу аят дерг, хьадис дерг, дуй хӀара аят хӀокху сурат чуьра, хӀокху лоьмарца. ХӀокху сурат чуьра, аса лоьмарца ду аьлла цига хьаяздина и далахь. Хьадис а иштта, хӀокху жайни чуьра, Бухарис дийцина, Муслимс дийцина, кху тӀехь билгал ма-даккхара. Ахь хӀокху лоьмарца дуй иза? Иза талла толлуш. Ӏелам стаг къамел далийнехь, хӀара къамел Ӏелам стаг мича жайни чуьра ду, хӀокху жайни чуьра ду аьлла далийна дуй хӀара кхузахь билгалдаьккхина? Далахь, дуй и цу жайни чохь? Иштта кху тӀехь ма-даладара, и хьажа везаш ву. Иза и дӀахьоьхуш волу хьан аманат ду иза ахь лардан дезаш долу. Хьоьга ладугӀуш бу цхьа нах, хьан Ӏилманах теша а тешна, ахь дуьйцург нийса а хетта. ТӀаккха царна хьо нийсса хӀокху жайни чохь дерг хьо дӀадоьшуш хилча, хьоьга ла ца доьгӀуш, и жайна ма цхьа оьрсийн матте, кхечу матте, масала, гуш дина карор ду царна, и деш цхьаьна ма бевлла уьш. Я шайна Ӏарбо мотт хууш берш хир бу, шайга дӀа ма дешало цаьрга. Амма хьо хьоьга охьахиъна валахь, ахьа и декъа жайна мукъа боьдуш дӀаваха везаш вац хьо. А жайни чохь дерг, нийса дерг доцург, бух берг боцург, хӀокху далийна долу къамел, хьадис, аят, жайни чуьра къамел, кхечу жайни чуьра далийна долу къамел, хӀорш иштта ду, дац, кхузахь нийса, муьлхарг ду, юкъара хӀун даьлла, хӀун ца даьлла, и дерриге и болх бу, и дӀахьоьхуш волчо бан безаш дерг билгалдаккха дезаш, и цуьнан аманат ду, и цо лардан дезаш долу. Декъа кера жайна лаьцна, жайни магӀарца цу тӀехь ма-дарра дӀавоьдуш чекхвалар, иза жайна хьехар дац. И нахана дарс хьехар дац. И нах Ӏилманах кхетабар дац, и нахана Ӏилма дӀакховдадар дац. Иза мелхо нах дукха хӀуманна тӀехь кегабар хуьлу, цу тайпа хӀуманаш, нах кегабо цу тайпа долу хӀуманаш, хийла хӀуманаш тӀехь. Иштта вай хьовсича, тӀаккха хуьлуш дерг, хӀинца кхидӀа а вайн нислург ма-хиллара, масала, хӀокхахь ал-иман бохуш долу дош юкъара даьлла. Иштта кхидӀа а нисло, кхидӀа кхидерш нисло, иза цундела, хӀокху жайни чохь далийнера аьлла, тӀех ца довлуш, хӀокху жайни чохь далийнера аьлла, тӀех вай муьлхачу къамелан долу, хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фарид шегара деш долу къамел ду, юха цо деш ду кхара. Кхин вай цигахь кхин талла дезаш хӀума дац. Амма кхо цхьана кхечу Ӏелам стага аьлла аьлла, кхечу жайни чуьра къамел даладой, иза вай талла дезаш ду. Хьадис даладой, талла дезаш ду. Аят даладой, хьовса дезаш ду. И ша дерриге жайна дӀадоьшуш волчо, хьоьхуш волчо, хӀетта хьоьхуш волчо, и цо тидам бан безаш долу, тӀехь болх бан безаш долу хӀума ду иза. ТӀаккха бохура цо: حتى إنه يكون في بعض الأحيان, цхьацца хенахь хила а ма хуьлу, الإيمان, жайна тӀехьоьхуш волчо и юкъа язде, юкъара даьлла долу дош. الإيمان, и иман, أعظم يقينا وإخلاصا وتوكلا منه في بعضها. Кхечу хенашкахь чул а чӀогӀох, шеко йоцуш билггал тешаш волуш, тешар чӀогӀа долуш, я даггара хилар чӀогӀа долуш, Далла тӀе болх биллар чӀогӀа долуш. Ма хуьлу иза бах, муьлххачунна а хуьлуш дерг ду-кх иза. وكذلك, иштта ду хьуна, في التصديق والمعرفة, и тешарехь, цхьа хӀума довзарехь а, ийман ду тасдикъ бохучух лууш дерг. بحسب ظهور البراهين وكثرتها, и хьайна гучудовлуш долу тоьшаллашка уьш дукха хиларе хьаьжжина ма хуьлу хьан. Цхьа мухьа веана хьайга цхьаъ дийцича, цунах цхьа тешар хьан гӀийла хилахь, шолгӀачо, кхоалгӀа, итталгӀачо дийцича, тешар сов долу-кх хьан. Цхьаммо тӀаккха цу тӀе и дийцинчу хӀуманна тӀе хьажал, хӀара ду хьуна иза аьлла сурт, видео гайтича, кхин а тешар сов долу-кх хьан. Иштта цу хьокъехь тоьшаллаш алсам мел довла, уьш къеггина мел хуьла, цунах хьан тешар а сов долу-кх ахь и хӀума бакъдар а, боху цо. И тоьшаллаш дукха хиларе хьаьжжина, цунах хьо тешар сов долу-кх хьан боху. Иштта хӀума ду иза ийман сов далар, лакхадалар ала гӀерта иза. ТӀаккха кхидӀа хӀинца хӀокхахь юкъара даьлла шайх Ахьмад Фариди, إلى أن قال, и дешнаш алар. И хӀокху юкъахь къамел хадийна далийна ду. Цхьанна агӀор вицвелла хир ву-кх иштта юкъара даьлла кхунна кху юкъахь, хӀокху меттехь. Жайна тӀехь хьоьжуш волчо тӀеязо мегар ду, إلى أن قال, иштта кхидӀа цо аллалц, тӀаккха روى اللالكائي, имам Лалакаис дийцина, боху имам Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, في كتاب السنة олуш долчу жайни чохь, بسنده, шен зӀеца, عن البخاري, имам Бухари хоттаелла йолу, قال, цо аьллера имам Бухарис: لقيت أكثر من 1000 رجل, 1000 сов, من العلماء, Ӏелам нахаца вовшах ма кхетта ша, بالأمصار, бес-бесара махкашкахь, فما رأيت أحدا منهم, церах цхьаммо олуш гина ма дац шена, я цаьргара цхьаьнгара хезна гина ма дац шена, يختلف, церан къовсам хилла, في أن الإيمان قول وعمل ويزيد وينقص. И ийман маттаца схьаолуш дош, меженашца еш йолу Ӏамал и хиларехь, и ийман сов долуш, оьшуш а хиларехь, цу хӀуманаш хьокъехь церан къовсам гина ма бац шена. 1000 сов бес-бесара махкашкара Ӏелам нахаца вовшах ма кхетта ша, царна тӀевахар мел нисделла шен, цаьргара Ӏилма эцар а ма хилла шен, амма церах цхьанний къовсам гина ма бац шена хӀокху белхашкахь боху. Цара массара а бохуш дара ийман маттаца схьа ала дезаш хилар, меженашца Ӏамал ян дезаш хилар, ийман сов долуш, ийман лахлуш хилар, цара массара а бохуш дерг дара иза, боху цо. ХӀоккхахь чекхдолу Ибн Хьаджар Ӏаскъалани къамел Фатхьул Бари олуш долчу жайни чуьра 46-гӀа, 7-гӀачу агӀонера. ТӀаккха кхидӀа шайх Ахьмад Фарид боху, хӀара жайна яздина волу. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: الإيمان, и ийман, بضع وسبعون, 70 дакъа ду. أو, я بضع وستون شعبة, я 60 дакъа ду, элира цо. Хьадис дуьйцург шек ваьлла, 70 элира техьа, я 60 дакъа элира техьа аьлла. ХӀоккхахь вайна билгал долуш дерг, я вайна Ӏамош дерг кху гӀуллакхо хӀун ду, и аманат ду-кх юха. Асхьабаш, я царна тӀехь бохучара цу хьадисаца дерг, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, хоттаделларг мел леррина муха лардина, муха лелийна цара иза. Шек ваьлла, и аьлларг 60 дакъа дара теша, я 70 дакъа дара теша. И ши шеко билггал дерг дага ца догӀуш шена аьлла, хӀоккхул а аццул элира аьлла, хьадис дуьйцучо, вайна иштта билгал доккху-кх, цхьанна тӀехь хадам ца беш, ши шеко кхоллаелча. ХӀунда аьлча Ӏилма ду, аманат ду, пайхамарх хоттаделла ду, صلى الله عليه وسلم, харцо йийца йиш яц, хетарш дийца йиш яц. Шена дагадогӀуш дацахь, и шена дагадогӀуш болу барам билгал баккхар, хӀара дара те, хӀара дара те, билгал дага ца догӀуш шена. И шена дага ца догӀий, билгал даккхар, аманат лардар цу Ӏилманах долу. فأفضلها, ткъа цу ийманах уггаре лакхара дерг, боху пайхамар, قول لا إله إلا الله, لا إله إلا الله бохуш долу дош ахь алар ду-кх. وأدناها, цу ийманах уггаре лахара дерг, إماطة الأذى عن الطريق, новкъара нахана зе деш йолу хӀума, я новкъа хӀума ахь дӀаяккхар ду-кх, бохура пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀара хьадис Бухарис, Муслима дийцина ду, ткъа хӀинца хӀокху далийна долу хӀара дешнаш, нийса кху дешнашца дийцинарг Муслим ву, 35-гӀа лоьмарца, шен Сахьихь жайни чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху, قال ابن القيم رحمه الله, Ибн ал-Къаййим, АллахӀ къинхетам бойла цунах, аьлла, хьалхара воккха Ӏелам стаг ву, Ибн Таймияти мутаӀелим хилла а волуш. لما كان الإيمان أصلا, и ийман бух хилчахь, له شعب متعددة, цуьнан шен дагарделла я дукха дакъош хилчахь, وكل شعبة منها تسمى إيمانا, цу хӀора дакъах ийман олуш а хилчахь, فالصلاة من الإيمان, тӀаккха ламаз ийман ду-кх. وكذلك, иштта, الزكاة, закат ийман ду, والحج, хьаж ийман ду, والصيام, марха кхабар ийман ду, я вуьшта аьлча цу ийманах ду, والأعمال الباطنة, хьулмехь йолу Ӏамалш, дага ца еш йолу Ӏамалш бохург ду-кх. Уьш كالحياء, эхь хетар санна, والتوكل, Далла тӀе болх биллар санна, والخشية من الله, АллахӀах кхерар санна, والإنابة إليه, цуьнга товжар санна, и Ӏамалш цу ийманах ду-кх хьуна, боху цо. حتى تنتهي هذه الشعب, хӀара дакъош чекхдовллалца я кхаччалца, إلى إماطة الأذى عن الطريق, некъара новкъа йолу хӀума дӀаяккхарна тӀе кхаччалца, и шадолу хӀуманаш ду-кх цу ийманах, боху цо тӀаккха. Ийман декъалуш и дакъош долуш хӀума и далахьа, ламаз, марха, закат, хьаьжа, тӀаккха дегца еш йолу Ӏамалш бист кхаччалц цхьаьна, Далла тӀе болх биллар, Делах кхерар, Цуьнга товжар, эхь хетар, уьш ша дерриге а оцу новкъа йолу хӀума дӀаяккхар тӀе кхаччалц, и ша мел долу хӀуманаш, уьш ша ийман дакъош ду-кх уьш тӀаккха боху цо. فإنه شعبة من شعب الإيمان, иза и новкъа йолу хӀума дӀаяккхара цу ийман декъах цхьа дакъа ду-кх тӀаккха боху. КхидӀа, хӀинца Ибн Къаййим къамел ду дӀадуьйцург: وهذه الشعب, хӀара дакъоша, منها, церах ду хьуна, ما يزول الإيمان بزوالها, и дакъа, и цхьа дакъа дӀадаьлча, и дерриге ийман дӀадолуш дерг а ду хьуна. Масала, كشعبة الشهادة, шахӀадат далдар, и ла илахӀа иллаллахӀ алар, и дакъа дӀадаларе терра. И ийман, масала, 60 я 70 дакъа далахьа, цу декъаш юкъара цхьа дакъа ду-кх и ахь далош долу шахӀадат а. Цундела и шахӀадат хьоьгара дӀадаьлча-м, хьан дерриге ийман дӀадолу-кх, масала. Иштта, и цу дакъош юкъахь хьан дерриге ийман дӀадолуш дерг а ду хьуна и цхьа дакъа дӀадаьлча. ومنها, иштта цу дакъошах ду хьуна, ما لا يزول بزوالها, и цхьа дакъа дӀадаьлча, хьан дерриге ийман дӀа ца долуш долу дакъош ду хьуна цу юкъахь. كترك إماطة الأذى عن الطريق, масала, новкъара новкъа йолу хӀума дӀаяккхар ахь Ӏаддитар. Новкъара новкъа йолу хӀума дӀаяккхар ийманах ду элира-кх вай. ТӀаккха и дӀа ца яккхара, и ийман дакъа дӀадаьлла-кх хьоьгара. ХӀинца и ийман дакъа хьоьгара дӀадаьллера аьлла, дерриге ийман дӀадаьллий хьоьгара? Вуьшта аьлча, керста хилина хьох? Ца хили. Новкъара хӀума дӀа ца яккхича, ахь керста хилина хьох? Ца хилла, и боху цо. Амма шахӀадат ахь ца далийча, шахӀадат хьоьгара дӀадаьлча, тӀаккха хуьлий хьох керста? Керста хуьлу хьох тӀаккха. А хӀун дара и шахӀадат? Цу ийман дакъошах цхьа дакъа дара-кх иза. Цу ийман дакъошах дакъа дара новкъара хӀума дӀаяккхар, ламаз, марха, цхьацца дакъош дара-кх уьш. Иштта цхьа дакъа дара шахӀадат а. ХӀинца и ала гӀертарг, хӀокху ийман дуккха хӀинца охьадехкина долу вай кху дакъошаха, цхьацца долу дакъа, и цхьа дакъа хьоьгара дӀадаьлча, дерриге хьан ийман дӀадолуш дакъош ду хьуна цу юкъахь. И цхьа дакъа хьоьгара дӀадаьлча, и дерриге ийман хьоьгара дӀа ца долуш долу дакъош ду хьуна цу юкъахь. Вуьшта аьлча, и ийманна бес-бесара дакъош ду хьуна цуьнан, цхьатера дац хьуна и дакъош дерриге, боху цо. وبينهما, хӀинца цу шинна юкъахь, и шахӀадатти, новкъара хӀума дӀаяккхари, уггар лакхара дегги, уггар лахара дегги дара-кх, эций далинчу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара. Цу шинна юкъахь хӀинца, وبينهما, цу шинна юкъахь, شعب متفاوتة تفاوتا عظيما, йоккхий башхаллаш йолуша башхаллонаш ю хьуна. ТӀегӀанаш ду хьуна. Цхьатера дац хьуна хӀорш. Уггар лакхара дерг цу ийманах шахӀадат далар дара, уггар лахара дерг нахана новкъа йолу хӀума некъара дӀаяккхар дара. Кху шинна юкъахь дукха яккхий башхаллаш йолуша шай-шай тӀегӀанаш ду хьуна, кхидӀа кху юкъахь долуш долу ийманан дакъош дуй церан, боху цо. منها, церах ду хьуна, цу дакъошаха, ما يلحق بشعبة الشهادة, оцу шахӀадат дакъа дуй, цунах хуттуш дерг. ويكون إليها أقرب, цуьнан улле хуьлуш дерг а. ومنها, цу ийманах ду хьуна иштта, ما يلحق بشعبة إماطة الأذى, новкъара новкъа йолу хӀума дӀаяккхар дакъа дуй, цуьнах хуттуш дерг а ду хьуна, цу ийман дакъошах, ويكون إليها أقرب, цуьнан улле дерг а. Вуьшта аьлча, уггар лакхара дерг шахӀадат далар хилча цу ийман дакъах, уггар лахара дерг новкъара новкъа йолу хӀума дӀаяккхар хилча цу ийманах. Кху шинна юкъахь долу дакъоша яккхий юкъахь башхаллаш йолуш дакъош ду хьуна, я тӀегӀанаш ду хьуна цу шинна юкъахь. Церах цхьадерш хӀокху шахӀадат кхуьнан улле ду, важа дерша новкъара хӀума дӀаяккхар цу улле ду. И цхьадерш даккхий ду, важа дерш мелла лахара ду, бохург хуьлу-кх иза. ТӀаккха хӀинца цунах хьо кхетча, وكذلك, тӀаккха иштта, нийса иштта ду хьуна الكفر, керстаналла. ХӀара ду вайн хӀинца кху таханлерчу дарсеха уггаре коьрта кхета езаш йолу меттиг. Мелла кху дарсан юьхьиг кхета цхьа хало я хӀинца кху юкъара хӀун схьаэца деза техьа аьлла ойла кхоллаелларш хила а там бу, хӀара теманаш дуьххьара йолчарна хӀетте а жима хало хир ю, цхьа дика схьадастадалар доцуш. Амма хӀара чӀогӀа коьрта йолу тема ю. ЧӀогӀа коьрта кху цу такфир бохуш йолчу теманаха хотталуш йолу тема а ю. Муха ду цуьнан кху теман цунах хоттадалар аьлча, и ийман дакъош хилар хӀинца хетарехь, кхеттал, хӀокху меттигах дика кхеттар ду-кх Ибнул Къаййиман къамел вай дӀадоьшучу хенахь, ийман дакъош хилар. Вуьшта аьлча, ийман цхьа хӀума ца хилар. Цхьа хӀума дац ийман, цуьнан дакъош ду. Иза пайхамар бохуш ду хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах хоттаделла ду дуккха хӀума цу такфир агӀоне хуьлуш долу. Муха ду аьлча, цу юкъахь хуьлуш йолу башхалла, и ийман ахь цхьа хӀума дича, я цуьнан дакъош ахь дича, башхалла дукха йоккха ю. Ахь цунах цхьа хӀума дича, я цуьнан дакъош ахь дича, хуьлуш йолу башхалла хӀун ю? И ийман цхьа хӀума ду ахь бахахь, цу ийман юкъара муьлхха цхьа хӀума ахь Ӏаддитина, хьо кафир хуьлуш ву-кх. Масала, ийман цхьа хӀума ду ахь бахахь, А иза бах цхьа наха. Я ма-дарра аьлча, и цу такфир агӀо лелош берш буй, цара бохуш дерг ду иза. Цара массарна и дийца ца хаахь, церан некъ кегочара, я и церан некъ тӀехь болу, цара Ӏилма ду бохуш схьаоьцучу меттигашкахь, царна дуьйцуш дерш ду уьш. Церан жайнаш чохь, нагахь шуна дагадахахь, жайна долош юьххьехь, кху жайнан дешхьалхе вай йоьшучу хенахь, и цхьа, и такфир бехказло ца хилар агӀор, и такфир дар агӀо юьйцуш яздина долу цхьа жайна хьехийра-кх кху шайх Ахьмад Фарид кху жайни чохь, дешхьалхенехь. Цигахь деара-кх вайн хӀинца хӀара къамел. Цигахь цо муха динера иза, и ийманна цхьа хӀума ду аьлла, дийцинера-кх цо шен жайни чохь. Ткъа и нийса ца хилар дийцира кху шайх Ахьмад Фарида цигахь. И ду хӀинца вайна хӀокхахь нислуш дерг. И ийман цхьа хӀума ду аьлча хуьлуш дерг, и ийманна дакъош ду аьлча хуьлуш дерг, цуьнан башхалла муха ю хьовсалаш. Ийман цхьа хӀума ду аьлча, дика ду. Ийманна, цу ийманнах дуй новкъара нахана новкъа йолу хӀума ахь дӀаяккхар? Ду. Дац аьлла йиш ма яц цхьанна, хӀунда аьлча пайхамар хьадисехь къеггина схьабахара. Цу ийманнах уггар лахара дерг новкъара нахана новкъа йолу хӀума ахь дӀаяккхар ду бахара. ТӀаккха цу ийманнах хӀума ду-кх новкъара новкъа йолу хӀума ахь дӀаяккхар. Дика ду. ТӀаккха хьо дӀавоьдуш новкъахь нахана новкъа йолуш хӀума гихь хьуна, ахь дӀа ца яккхий иза. ХӀинца цу ийманнах долу хӀара хӀума кхочуш ца ди-кх ахь. ТӀаккха дӀаделина хьоьгара ийман. ХӀара хӀума ахь кхочуш ца дина-кх, ца динехь, хӀинца хьоьгара дӀаделина хӀара хӀума, дели, а дӀадаьлларг хӀун ду хьоьгара? Ийман ду-кх. Ахь некъара новкъа йолу хӀума дӀа ца яьккхина аьлла, хьо бусалба дин чуьра араваьлла хила везаш ву-кх хӀинца. Ахь ийман цхьа хӀума ду бахахь. Кхетий, цуьнан дуккха ца кхеташ я ца девзаш хила хир ду хӀара, цуьнан йолу башхалла мел боккха хийцам бу цигахь. Ахь цхьа хӀума ду бахахь, цу ийманах муьлхха цхьа хӀума ахь кхочуш ма ца диннехь, хьо кафир ву-кх. А иза цара бохуш дерг ду, цара жайнаш чу яздеш дерг ду, кху жайни чохь вай хӀинца ма-аллара. Жайнан дешхьалхенехь, кху дийцина долу жайна яздинчо иштта дуьйцуш дара-кх иза. Пайхамар муьлхха цхьа суннат ахь Ӏад ма дитинехь, кафир ву-кх хьо. Масала, Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат ца дехь, кафир ву-кх хьо, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара суннат ца дехь, кафир ву-кх хьо. ХӀунда аьлча ийман цхьа хӀума ду бах цо. ХӀара цхьа хӀума далахь, и цу ийманах дац ламаз, марха, закат ва новкъара хӀума дӀаяккхар, иштта кхидӀа муьлхха а дика хӀуманаш. Муьлхха дика хӀума цу ийманах ду. ТӀаккха и муьлхха дика хӀума цу ийманах хилча, и диканех муьлхха цхьа хӀума ахь Ӏад ма диттинехь, хьан дӀадаьлларг ийман цхьа дакъа дац. ХӀунда аьлча ахь ийман дакъош ду ца бах, ахьа ийман цхьа хӀума ду и бах. ТӀаккха цу ийманах я цу дика хӀуманах муьлхха цхьа хӀума ахь Ӏад ма диттинехь, хьан дӀадаьлларг ийман хила дезаш ду. ТӀаккха ийман дӀадаьллехь хьо кафир ву-кх. Кафир ву-кх хьо тӀаккха. Муьлхха пайхамар бохуш долу, кхочушде аьлла долу, я цо ма де аьлла долу цхьа хӀума ахь лар ма ца динехь, кафир ву-кх хьо. Царна гергахь. Цара массара а тахана иштта хӀокху дешнаш царна кхайкхош ма дац иза, амма церан некъах хӀоттаделла долу церан некъ бу-кх иза. Цара Ӏилма схьаоьцуш болчара дуьйцуш дерш ду уьш, цара жайнаш чу яздеш дерг а ду-кх иза. И ду вайна хӀинца хӀокхо довзуьйтуш дерг. ХӀара и хьоьга дуьйцучара хӀинца кхечу агӀор аьлча, и бехказло ца хилар, и такфир дар бохуш берш буй, масала, хьуна дуьхьал къамел дечу хенахь. Цара хьоьга хӀара иштта дуьйцуш дацахь, хьуна уьш совцо, хьуна уьш цхьацца хӀуманна тӀехь лаца, я церан харцо билгалъяккха меттигаш а билгалбоху хӀокху темано, кхунах хьо дика кхетча. ХӀинца вай дийцина долу хӀинца и ийман цхьа хӀума хилар дийцира-кх цо. Дуьйцуш дара-кх вай. ТӀаккха кхидӀа бохура цо: «وكذلك», иштта ду хьуна. Аьлча, и ийман цхьа хӀума ца хилар, и ийман дакъош хилар дийцира-кх вай. ТӀаккха и вай дийцича, кхидӀа бохура цо: «وكذلك», иштта ду хьуна, «الكفر», керстаналла, «ذو أصل وشعب», цуьнан шен бух а бу, цуьнан шен дакъош а ду. А хӀинца кхетий хьо хуьлуш дерг? ХӀун ду? Хьажал цкъа. «فكما أن شعب الإيمان إيمان», ийман дакъош дуй, иза ийман ма-хиллара, «فشعب الكفر كفر», керстаналлин дакъош а керстаналла ду хьуна. ХӀун хуьлу хӀинца цо бохучух? Ийман цхьа хӀума даций девзий вайна, и цуьнан дакъош хилар, и цхьа хӀума аьлча цунах хуьлуш дерг хӀун ду, иза цуьнан дакъош хилар аьлча цунах хуьлуш дерг хӀун ду, хӀинца вай хӀинца дийцинчух хьо кхеттехь. ХӀинца иза схема керстаналлин хьокъехь ду хьуна. И керстаналла дац хьуна цхьа хӀума. Цу керстаналлин ду хьуна шен дакъош. Цу тӀаккха маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? Керстаналлах цхьа хӀума стагера даьлча, керстаналлин хӀума даьлла-кх цуьнгара. Амма керста вац иза. Кхетий? Ийманера цхьа хӀума цуьнгахь ца хилча, цхьа хӀума цо юкъара дитича, ийман дӀадаларий цуьнгара? Ийманах долу муьлхха цхьа хӀума цо Ӏад дитича, масала, новкъара хӀума дӀа ца яьккхи цо, ийман дӀадаларий цуьнгара? Ца далар. Иштта керстаналлах цхьа хӀума цуьнгара даьлча, керста а ца хуьлу хьуна цунах. Кхетий, чӀогӀа цу такфир теманаха чӀогӀа коьрта йолуш йолу тема ю хӀара. ЧӀогӀа цунаха хӀотталуш йолу тема ю хӀара. ХӀара иштта и хӀотталуш хилар, я иштта кху кепара, и цхьа хӀума дуй, 10 хӀума дуй, делкъалуш дуй, даций бохуш дерг, и вайна юкъахь долу и такфирш уьш кегочара, царна дийца хуур долуш, я цара дуьйцуш кегош долу хӀуманаш дац уьш. Амма хьуна хӀорш девзича, хьуна цаьрца къамел дан, я церан харцо билгалъяккха, цара дуьйцург нийса ца хилар билгалдаккха атта хир долуш схема ю хӀара. ХӀокхунах хьо кхетча. Ийман цхьа хӀума хилча, ийман хӀун ду? Муьлхха дика хӀума ду-кх. ТӀаккха и ийман цхьа хӀума хилча, цара ма боху, муьлхха цхьа дика долу хӀума Ӏад ма дитинехь, цхьа суннат Ӏад ма дитинехь, хьо кафир хила везаш вара. Цундела ийман цхьа хӀума дац. И цу ийманан дакъош ду. Иза пайхамар хьадисехь бохуш дара. Иза вай деш долу. Муслим чуьра, Бухарис дийцина долу. Цу дакъош ду. Дакъош далахь, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду, ша-шах цунах тӀаккха хуьлуш дерг хьоллехь хӀун ду? Иза цу ийманан дакъош далахь, церах цхьа дакъа ахь Ӏаддитича, хьан ийман лахделла-кх. Ийманах цхьа дакъа юкъардаьлла-кх хьоьгара. Амма ийман дӀа ца даьлла хьоьгара. ТӀаккха бусулба висна-кх хьо. Бусулба висна-кх хьо. ХӀинца изза керстаналле хьокъехь ду хьуна. Керстаналла хӀун ду? Муьлхха а вон хӀума дуй, муьлхха а Ӏеса хӀума, цхьаболчарна дуьхьал хиш хила там бу, иза керстаналла ду. Муьлхха а Ӏеса хӀума керстаналла ду. ГӀийбат дар, харцдерг дийцар, эшаре ладогӀар, башха лаьцна. Муьлхха а Ӏеса хӀума. Иза керстаналла ду. Вуьшта аьлча, цу керстаналлин дакъош юкъадоьдуш ду иза. Цу керстаналлин дакъошах дакъош ду уьш. ГӀийбат цу керстаналлин цхьа дакъа ду хьуна, бухӀтан цхьа дакъа ду хьуна, харцдерг дийцар цхьа дакъа, хьарамче хьажар, хьарамче ладогӀар, леладар, и ша дерриге керстаналлин дакъош ду. Ийман дакъош муха элира вай, ламаз, марха, закат, иштта. Иштта и Ӏеса хӀуманаш цу керстаналлин дакъош ду. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Цу такфир агӀо лелочара муха боху? Керстаналлах стагера хӀумма деллинехь, цхьа бехказло яц, цхьа хьуджат дац, цхьа хӀума дац, кафир ву иза. Боху-кх цара, масала. Дика ду. ТӀаккха стага хӀун де? Масала, гӀийбат ди-кх. ГӀийбат хӀун ду? ХӀинца гӀийбат динарг хаттар хӀотту-кх вай. Цхьамма гӀийбат ди, хӀинца и кафир вуй? Вац дера, кхера ду. Ва муха вац и кафир? Керстаналла шегара даьлларг, цунна цхьа бехказло яц, цхьа хӀума дац, кафир ву ца боху аша? Боху. Вай ма-аллара, хӀара дуьйцуш берш-м, вайна юкъара хӀуманаш кегош берш-м, царна кхин баш кӀорге кего хуур долуш, я хьо дийца ваьлча, хьох уьш кхетар болуш хӀуманаш дац уьш. Амма и гӀийбат, гӀийбат ма ду, и къа ду, хьарам дерг ду, и керстаналла ма дац, эр ду цо хьоьга. А вуьшта керстаналла ду иза, цуьнан ца хаахь. Ахь бехк ма билла, и керстаналла ду. Муьлхха а Ӏеса хӀума, муьлхха а Ӏеса хӀума иза керстаналла ду. Цу керстаналлин дакъошах дакъа ду иза. Ткъа муьлхха керстаналла шегара, я муьлхха керстаналла шегара даьлларг, цунна цхьа бехказло яц, цхьа хьуджат дац, кафир ву ма боху цара иза. ТӀаккха бахахь, гӀийбат динарг кафир хила веза-кх. Харцдерг дийцинарг кафир хила веза. Хьарамче хьаьжнарг кафир хила веза. Эшаре ладоьгӀнарг кафир хила веза. ХӀунда аьлча и ша дерриге куфраллаш ма ду. Кхетий? И ша дакъош ду. Цундела иза и керстаналла цхьа хӀума дац, ийман цхьа хӀума ца хиларе терра. Цу керстаналлин дакъош ду. И дакъош бес-бесара ду. Церах муьлхха цхьа дакъа даьлларг керста хуьлуш вац. Цундела цу юкъахь ду и хьуджат хӀоттадар, бехказло хилар бохуш дерг, цундела ду цу юкъара белхаш уьш. ТӀаккха кхидӀа боху: «والحياء شعبة من شعب الإيمان», аьлла ду жайни тӀехь, жайни тӀехь вуьйш волчо нисде. И «من شعب», и «شعب» бохуш долу дош, иза дац Ибнул Къаййиман къамел юкъахь, цуьнан шен жайни чу вай хьовсича. Цуьнан шен жайни чохь нийса муха хила дезаш ду? «والحياء شعبة من الإيمان» хила дезаш ду, «من شعب الإيمان» доцуш. И эхь хетар ийманах дакъа ду, «وقلة الحياء شعبة من شعب الكفر», ткъа эхь хетар кӀезиг хилар, иза керстаналлин цхьа дакъа ду-кх, боху Ибнул Къаййимас. Эхь хьоьгахь, эхь ца хилар, эхь хетар ийманах дакъа далахь, пайхамар бохура-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа эхь ца хетар я эхь хетар кӀезиг хьоьгахь хилар керстаналлин дакъа ду-кх иза. ХӀинца кхидӀа долу къамел хӀокху юкъахь хила дезаш цхьа жиммал юкъардаьлла, шайх Ахьмад Фарид кхуза далийначу къамелах. Ибнул Къаййиман къамел цуьнан жайни чохь, хӀара хӀинца вай дӀадоьшур дерг, жайна тӀехь вуьйш волчо шен тӀеязде хӀара ду. «والصدق», бакълер, «شعبة من شعب الإيمان», ийманан дакъошах цхьа дакъа ду. «والكذب», ткъа харцлер, «شعبة من شعب الكفر», керстаналлин дакъошах цхьа дакъа ду хьуна. Ибнул Къаййим къамел ду хьуна. Юха кхидӀа жайна дера. والصلاة, ламаз, والزكاة, закат, والحج, хьаж дар, والصيام, марха кхабар, من شعب الإيمان, ийман дакъошах ду хьуна. وتركها, церах муьлхха дерг дитар, من شعب الكفر, керстаналлин дакъош ду хьуна. Керстаналлин дакъош ду хьуна уьш. ТӀаккха церах муьлхха цхьа хӀума шегара даьлларг ахь кафир ву ма ца олу. Цундела хӀокхунах доьзна ду иза. И ийман цхьа хӀума ца хиларе терра, керстаналла цхьа хӀума дац. Дацахь, тӀаккха цу керстаналлах цхьа хӀума стагера даьлча, керстаналлин хӀума даьлла цуьнгара. Ийманах цхьа хӀума дӀадаларе терра, керстаналлах цхьа хӀума даьлла цуьнгара. И керстаналлин хӀума цуьнгара даьллера аьлла, и кафир хила везаш вацара. Цуьнан и хьукм дан дезаш дацара цуьнан. ТӀаккха кхидӀа: والحكم بما أنزل الله, АллахӀа доссийначуьнца хьукм дар, Къуръанаца хьукм ахь дар, من شعب الإيمان, ийман дакъошах ду хьуна. والحكم بغير ما أنزل الله, АллахӀа доссийна доцчуьнца ахь и хьукм дар, من شعب الكفر, керстаналлин дакъошах ду хьуна. والمعاصي كلها من شعب الكفر, Ӏеса хӀуманаш дерриге а ду хьуна керстаналлин дакъош. كما أن аьлла нисделла кхузахь, и гӀалат ду, алиф нийса дац, كما أن хила деза. كما أن الطاعات, и Далла муьтӀахь хиларш ма-хиллара, من شعب الإيمان, ийман дакъошах. ХӀоккхахь чекхдолу Ибнул Къаййиман къамел, иза Китабус Сала олуш долчу жайни чохь дина къамел дара Ибнул Къаййима, 55-гӀа агӀон тӀехь. Кху жайни бухахь билгалъяьккхинарг 24-гӀа агӀо ю, и кхечу зорбанца хьаьжжина хила а тарло, и башхалла, я гӀалат хила а тарло. Амма со хьаьжжина долчу жайни чохь 55-гӀа агӀон тӀехь ду хӀара къамел Ибнул Къаййима, Китабус Сала олуш долчу жайни чохь. Иштта и дара вай таханлера дарс, кхана тӀедогӀуш долу дарс кхунах шен кепара хӀоьттина долуш хир ду. ТӀаккха кхо коьрта вайна довзуьйтуш дерг, ийман далахь, я керстаналла далахь, иза цхьа хӀума дац хьуна, мелхо шен бух болуш, шен дакъош долуш. И дакъош дерриге цхьатера а доцуша, лакхара-лакхара башхаллаш йолуша, иштта хӀума ду хьуна и ийманна, и керстаналла, боху цо. ХӀара довзара, вай ма-аллара, билгал ма-даккхара, чӀогӀа цу такфир дар бохуш йолчу теманаха хоттаелла йолу тема ю хӀара, и цхьа хӀума даро ша кепара хийцамаш бо, и ийман хуьлийла, я керстаналла хуьлийла, и цхьа хӀума даро. Иза цхьа хӀума дац цуьнан, шен дакъош ду бохучо кхечу кепара хьовзайо и ворда ерриге. И церан схема ерриге йохайо и цхьа хӀума ца хиларо, цуьнан шен дакъош хиларо. И дакъош ду бохучо бохабо церан мелла, церан агӀо болу некъ. ТӀаккха кху тӀехь тховсалера дарс чекхдолу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.